Polen pokpa salen sakpa ibumawagi yatang na punamagni ngasi yay pathoraba namit asida ahan ba magtada hagda sida ba mapu khuram jari mathangda ngasigi thawra masida lembira iba ahal laman ipa ipal khwai khibiki mafamda ikai khomna jaba uchchabaga loinana lainingan nawriya polona idona tambiram laba pamhaiba kauba puya mate kharatang thauganjabasida asoiba araba kya yaukhrabashu haigadaba wahina hayauda hairodaba wahina haidokhiba lairabasu ngasigi timbiriba khwai khibikna nakpigani haiduna ikopnona khuramjari Hanap pakiba madugi makada ngasigi puya matigase pajage taruk shuba tangkak dagi pajarage ahan mada yakairo yahaurasi bungosing khangnarasi ojasing longpok maikai ngan khari waba uche khong khari nongsup nongsu hang khari maikai maithong seng khari leko lairang satlame khoira marup ilamme chekna shama khonglamne taibang pausu taklamne mina loiba cheklana migi oikhre khangduna higna kap khare ipuroi babuk son khari mangi langlo kairasi tara bukchel manasi singkhai rolbu chonglasi nokpok maikai olasi taruk surakpa tangkap sanahal maramasu pakang kanna phaduna mapung maramanana phaja mathel pharakle mapangan su kalakle marau singsu chaurakle mama sija thambalgi awabadi helakle marambagi saktambu mamana mapung phana yeng babu ngamjakhide machagi sak uraga mama sijagi thamoi kaikhi maramba pokpa mapabungbu supna kabu ngamdi thambalgi thamoi chakpa hengatkhi sana hakchang manthakhi nong manumit amadi sanahal marambana mama sijagi maithong pangna yengthokhi bada maithong yamna langsinna mawong kaina leiba ui mama na chinban thakha kangduna maithong langna masat tin kang yagangna hainingdaba mawongna mahakpo ngaihak singna yenglaga mapi tarang chenduna hainingdaba khongthangna sangai nungda lengsin khiba uhauri mawong ado ubada marambagi pukningda onthokna nungai khide korau nong manumitta mama sija mafamda marambana hangatli ima kari maramgi imagi maithong sina langsilakli basibu awabagi maina maithong lamjau motpara hainingdaba mawongbu ima nangi oiriba baram kari leiriba mathang sitna tajagi marambagi pukningi irang tabu uduna marambagi mamana nungsa yamna thiduna phumjinduna thamliba marambu phonglabadi mangba tare khanduna launam tauna hairei
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ 이마기 삭담나니 에이기 다막 와르노 와람마시 하이도나 이훔 깐나치엔 크라바 눅시 이젤 팅누나 상가이 눅다 랭산키 나와칼 테라바 사나할 마람바나 줌맘마가니 닝두나 룽아이타나 레허위 마람바나 마람시 티갈락바 아두다 마람바기 마마기 awa nung si may chakpu toy na hena chaktuna haksang toy na mantaki mamagi kudong tiba henjilak pabubada mama na lonam tauri haibasi mora mana khalai ning thaulay ma oiribi imana mabuk ningda awaba thambasibu aigi pabong ning thauna akibabu uttuna tamamnabu taubara adu maksu natraga macha singi mafamda tamthokpa yakhidraba maram ama oiduna tamdaduna thambara aibu pikli haiduna macha aigi ifamda tamthok uraga yakna khudum chankini haina singnaduna taubara asi kebig natana ima sijay singsiga nungai nadabagi setpa chaba kibikta maning thungdabanara asi kibik khanduna khangpham ilai leitana marambagi thamoida lanmai paidakladuna ningthi jana chakhare maram amatang leire haibase marambagi thamoinungda thenglare maram kari leibagi kupna hena thingkare setpa chaba amasung yaknabagi maramda akaibagi mawongdi kari amata ukidi maram phangkidraduna pungning yamna walangna marambana khanthaki sumna hangba wahangna awoiba wa phanglaroi mawong ama tauduna mahanglagi khanduna khutta thangsang paiduna marambana changaktuna mamada hangatchai ima aigi thawai seonthokna nungai khidri imana aingondabu launam taubira male imagi maithongdubu aina asum mengbada imagi thamoi tamjau onthona nei kharaba ise nama chenduna maithong thambal leinabu matheng phangna phang bakhalle lekol ngakcharibadi nacha marambatani nachana isen sigi ithai khaiba ngamdrabra macha oiba aingonda isen sigi haurakpham ifut takpidrabadi mo haurakphambu khangdraba nacha oiriba aidi taibang panda leibagi kanagani ningjadre maram masina ima launam taubiragano nacha egi ifamda are pabu haibiro adu natrabadi ai haujik ma tilhattuna sijakrage haiduna mamit kori ngangduna maramana thanglonbu thauri tamna thangatli mamana lawai khongbu sadu chantuna marambagi khujengbu tappaiduna tarino tauribado ibungo naikho ima awoiba wa hairagi hairaduna masa sengkhaigum nikna hairagi aigi pari ibungo awoiba ta hairagi ima makhak thamlaroi nakuttagi thang thamko nangna sigadabagi saru ei sijakige nangi tugum namabu teklagani haiduna miku khongthang khudingi imana nangidamat upna yenjaribani nangina tau ubada ima leiba yakide makai salai hukkide mamage pakhatpado uduna maramana phare ima haibiro
haiduna thang leipakta yungsinduna thamkari Morambagi mamana nungsa thiba pharaduna Morambabu yengduna amuk hanna hairei Aigi thawai asigi onthoknasu chawkraba lagam phangam thidraba maram amatangi Aigi thawai asigi mayon mara kangduna laikhrabani imana pari nangna piklingai napangan na solingai naro singna chawdringai matamda taragadi isaw yamna langani haiduna kikibana imagi awababu nangonda tamkidabani wari asigi ima isaadagi henduna atoba mi amana taba yaroidabani imana mathang sinaligani chingnaganu ipari asikwa tanaphamda ima isa chatlasi asi haiduna mama masa animaktuna tunga manga chaktuna tana sangda lengsingkai tadi cerapa tangka tadi cerapa Taret surak patangkak Tana sangda yauraga marambagi mamana Masagi kongdagi ton munnaboye ngamlaga Wakal manduna malem takta haitana taki Onthok pani haiduna marambana kongkati Pambay laiki draduna tangak tanak yenduna leiringagi matamda morambagi mamasu ningsing babu pangduna haigadaba warambo kapna hairei aigi pari ibungo launam taukraba makni imana aigi thawai asina wari basi nahana ubangamloy haidatuna imana tamthokidaba makni haujiksu haigadaba imagi layeng ase hajin kare waram khara asitabu haibada makha taba ngamkide waba makai leitana hikna kaptuna leiki nahak leiraga amuk hanna hairei pari nangbu imagi thawai sina waimaigun sakalak ibasidi Kangu takta oikiba nungsi kaina maisakna atat akang leitana manin singna chakpani nang nanumit pudingi chawja sangjaraktuna mapung paraklabada aigi tanung maisakki mairi thona chakari nangbu pokpa panthaubu nauna niksingyaktuna imagi thamoy nunggi lairangdi pomna lainam chankari maisaksina Asitapu haibada marambagi mamana Wanthaduna tuthaki Marambana mamabu Pangkatuna pukatli Nungsa thiba Loinana Kamthaduna hotnaki Onthok pagi matauni Imagi thawai sidi Onthokna sakhi boire Panthau haiba imana Wahai ama pankiba Soiron nibu haisira Awoibani kansira Aigi pabong ningtaubu Aigi ima asina Kari matau leiduna Niksingduna wagani Aibu popa pantaubu Atay ama leidibra Pabong ningtaugi damak Aigi ima sijana Waru kamdi ujadi Aigi ima sijabu Ipa ningtau asina Namjanam tek tauduna Paruduna konungda Puraklaga thamkibra Aisibu angang waina Wakanbo tadringaida Imana jelaktuna Wakam sina chawduna Haujit matam masida Aina khanda banara Imagitung ilakpa Natraga Koiri nungda Tongaktuna Aisibu mapamsida poktuna Ipa masak kandaba Ayhaktana koklabra Ningtau haiba simakti Maning maka taubani Ningak pada taubani Tauning bata taubani Maramana wakalsi Tauringagi matamda Mamalay matambana
닉싱바부 판두나 힙나 하이기 에이기 파리 이붕오 낭부 뽀빠 판타우디 이롬니 님티자바 이롬 레이카이 낭부 뽀빠 판타우기 쿠밤니 나빠 나톤 뿜나막 하우직수 레이리바니 나빠 봉기 상가이다 레이링에기 마tamda 파리 낭부 이마나 나오 부두나 타 mga surakpada nahapupokpa pantaw laylay-na napabong ni Hairiba ningtaw angamba sina aygi imang magtada nang bupokpa pantaw bu angang oyhalam maga imabu parakduna ningtaw layma oyhanki layma oyre haiduna aygi tawaya sina nungay bagi mahaybu hugi matam oyduna atat akang laytana ayna chajaribani Pari nang na haujikti chaurak laba asida imagi awabagi masyati toy na hina chakari tamoy nungda maram masilay bana imagi chinban yari kangsil libani may thong lang sinna lay libani maram kibega sina imagi haksang yamnam manthakari ipangan mayeng takari imadi taibang panba sida Uibayani ningdari waram masita duna maramana laypakta tangdon sokzilla duna may isap nangla duna mahak wakal tauraga haijara i adudi ima ayhag asibu irom tangay senglabara mamana kumi mani pari ibungo iromni moramana mamada amuk kahangi adudi Ima irom na ningtaw oyba yagadara Boram bagi mamana kudakta hayrei mitay hayba asidi pakang bagi chadani Ibudaw pakang bagi tawjal miyeng taraga Lep na ningtaw oyba ni soyki draba wayen ni Yaypa waram taduna moramana hayrei Adudi imagi pukningda lay biriba Punamak pongdok tuna Hadak laba asida nasadi nungay bagi ngamkay pangjarabani nasidagi haudona imana waram liba punamak ay naloy na tonggat tuna pujari matung taba asida natawakan kibik na imagi sana hakchang manta handiraganu nasidagi haudona ibudaw bakang bagi Taujal mayna saktuna imagi waram liba loyna kokpa oisanu imagi ay pataujal laybunbu nasidagi hauduna kigaw sana yaduna ikop takta tonggatuna tamjari wahi asi hayraga kongning linjen chauraba sanahal marambadi mahan pamdahan kari sanahalgi mamasu oirani khanduna awa kibik langduna nungay bagi wakal ama tauduna sanggay nungda sangkari matang sida dari sibat angka kasi patok jaba puya thogan jaba si lojeri amasung nasigi thora masigi puya pa bagi Thora masi matang asida lo sinjana bagi kasigi tiliba miyam bagi yathang nijari. Jai Phare. Apok puna jai Phare, sida ba puna jai Phare. Jai Phare, jai Phare. Tacha. Ibai, tada, Ibai, wayang, isiyasing wayang puno, kakamala ba? Mahan mo malagi, oy na to.